Okay. So far, it's been a pretty normal evening. But that's all about to change. We'd like to invite a friend of ours over to play a few tunes with us right now. Very special guest, a country musician, bit of a banjo picker, and just, yeah, sings a little bit too. Yeah. High lonesome sound, exactly. Country music. The new kind of country music that's sweeping the land, in fact. Please welcome Ондар Конгорол. Экии, хүндүлүг номчукчуларывыс! Бо хүн Россия Федерациязының алдарлыг артизи, Тываның улустуң хөөмейжизи, Тыва үндезин культура төвүнүң үндезилекчизи Коңгар-оол Борисовичиниң Ондарның төрүттүнгенинден бээр 60 харлаанынга «Хөөмейниң ховар дээн күүседикчизи» деп Тываның улустуң хөөмейжилери база өөреникчилери Андрей Монгуш, Евгений Сарыглар болгаш хөөмейжиниң уруу Хүргүлек Ондарның сактыышкыннарын бараалгаттывыс. Ондар Коңгар-оол Борисович, Тываның ховар дээн хөөмейжизи, бистиң база башкывыс, бистерниң база амыдыралывыста эң улуг база онзагай черни ээлеп чоруур башкывыстың база чырык овур-хевирин кезээде бодап, ону сактып, Коңгар-оол Борисовичини билир чораанынга база кижи база ам дыка чоргаарланыр. Кара чажымдан база мен ам Тыва аас чогаалга үндезилеттинген Тыва бөлүүнүң оюн-көргүзүглеринге эң эгезинде көрүп эгелээн мен. Чадаананың ДК-зынга оюн-көргүзүүн бараалгадып кээп турар ийин. Ынчалдыр кижи ол бодунуң кайы хире бердинип, кайы хире сагыш-сеткилинден, арын-шырайында ол бердинип ырлап, хөөмейлеп турарын кижи черле уттундурбас ындыг чырык сценаның сылдызы чораан болгай бистиң башкывыс. Ынчангаштың мен бир эң ындыг уттундурбас сактыышкынымда болза, 92 чылда күзүн бе, Чадаанага база ДК даштынга бодунуң машиназы-биле Кызылдан бадып келгеш, ам ол Челээш аттыг ВИА, Челээш бөлүүнүң хөгжүмчүлери, эштери-ле болгай. Аравыста чок ол Каадыр Күжүгет, Анатолий Сат, оон ыңай ам бо Вадим Иргит, Радик Түлүш суглар-биле бодунуң ол даштыкыны көргенин, оон соонда бодунуң келир үеде канчалдыр хөгжүмнү, хөөмейни көрүп турганын, машина иштинге хөөреп органын черле утпас мен. Ол чугаалап орган чугааларында болза, Тывавыстың келир үеде канчап баарын ол кижиниң сагыштаазы, күзели Шак бо «Дириг хөгжүм» фестивалы, ам бодап турарымга, «Үстүү-Хүрээ» деп фестивальды мынчалдыр бодунуң база ам чаңгысклассчызы-ла ой, Игорь Тыктык-оолович Түлүш дээрге, ол чаңгысклассчызынга ол идея хамык чүвезин мынчалдыр дамчыткан деп бодаар мен. Шак-ла ол чугаалап турган чугаалар, стадион, лагерь аргазы, ол шупту Үстүү-Хүрээниң болуп турар болуушкуннарын база кончуг ындыг шуут-ла кыптыгып хөөреп орган кижи. Ол чугааны мен дыка утпас мен. Ол оператор-даа оолдарны, ол прожекторлар, светтер, аппаратура кайы хире күштүг турарын, оон соонда кымнар канчалдыр ойнап турарын дээштиң. Ол шупту чугаалап орган чугааларын оон сөөлүнде бо «Дириг хөгжүм» болгаштың сүзүк чүдүлгениң фестивалы Үстүү-Хүрээде мен ол Оңгар-оол Борисовичиниң күзелдери ол-дур деп мен ынчалдыр бодап билип чоруур чүве мен. Эштери-биле кончуг, чаңгысклассчылары-биле кончуг эптиг, кончуг найыралдыг, спорт дээш, хөгжүм дээш, черле хүреш дээш, ана долузу-биле алыр болза, Тыва дээш кончуг-ла бодунуң хөрек-чүрээнде бердинген кайгамчыктыг бистиң уран чүүлче база ам углап каан башкывыс ам кара чажындан тура, ам Тываның улустуң хөөмейжизи ам Евгений Сарыглар болза ам шуут чажындан тура ам өөреникчизи-ле ой. Бодаарымга, ону ам элээн долдур чугаалаптар боор Евгений Викторович. Четтирдим улуу-биле. Эки хүннүң мендизи-биле. Бис болза ам бо хүнде башкывыстың оруун изеп, чаар хөөмей-сыгытты база делегейниң аңгы-аңгы булуңнарынга нептередир кылдыр бисти башкывыс ынчаар өөредип чораан өөреникчилери, Тываның улустуң хөөмейжилери Игорь Көшкендей, Бады-Доржу Ондар, Аян-оол Сам дээш бо кезек оолдар болза башкывыстың бир-ле дугаар Тывага бо салым-чаяанныг уруглар школазынга ажыткан ындыг хөөмей клазы, ындыг хөөмейге өөренир, күзелдиг, хөөмейлексээр оолдарны Тываның аңгы-аңгы булуңнарындан боду халдып тургаштың чыып, оон соонда маңаа телевидение таварыштыр, тыва радио таварыштыр ындыг улуг чарлал кылып каан турган, ындыг өөреникчилерни, күзелдиг оолдарны чыып, ынчааш хөөмейге өөредир, ынчааш мындыг бир дугаар мындыг хөөмей клазы, мындыг класс ажыдар деп чарлал кылып турар 91 чылда. Ынчан мен ам 11 харлыг турган мен. Ынчан ол үеде болза Ак-Довурактың номер 2 дугаар школазынга өөренип чораан мен. Ынчангаш ону көргеш, дораан шуут авамга чугаалааш, авам база ону көрген. Ынчангаш изиг күзелимни илеткээн мен авамга, аңаа өөрениксеп тур мен, Коңгар-оол Ондар деп башкыга мен өөрениксеп тур мен, тыва ансамбльга ажылдаксап тур мен дээштиң ындыг күзелдеримни авамга чугаалаарымга, авам мени дыка деткип, бээр Кызылче эккел дээштиң, 91 чылда ол кирер, ол школага өөренир, шылгалдаларга киржип чедип келген бис. Эккел, шупту хөөмейжилер аңгы-аңгы булуңнардан, Тываның булуңнарындан келген хөөмейлээр бичии оолдар, эңдере оолдар келген бис. Ынчан кирип аар дээш, ол шылгалдаларны эрткештиң, 91 чылда чайын кирип алгаштың, оон дараазында чылда өөренир кылдыр. Ынчаар кирип алган бис, шылгалдаларны эртип алган бис, ынчап кээрге, 92 чылдан тура-ла башкывыс бисти салым-чаяанныг уруглар школазынга, ам болза бо Ростислав Кенденберг аттыг уруглар школазынга бисти хөөмей клазын ажыткаш, ынчаар өөредип эгелээн. Оон бээр-ле ам дыка хөй Тываның билдингир дээн хөөмейжилерин, Наштаар-оол Ооржак, Ак-оол Кара-Сал дээш, Максим Дакпай дээш, улуг хөөмейжилер ынчан ол хүнден эгелеп, ынчаар танып билип эгелээн бис. Башкывыс биске ол улуг хөөмейжилерниң дугайында тайылбырлап, солун чугааларны чугаалап, шагда Москвага болуп турган улуг фестивальдарга, улуг көрүлделерге катай канчаар чоруп турганын, канчаар киржип чоруп турганын, кайы хире хөй тывалар Москваже ынчаар барып турганын шуптузун төөгүп берип, шупту бодунуң-даа амы-хууда амыдыралының дугайында биске шуптузун тайылбырлап берип, ындыг боор, эр кижи ындыг боор дээш, эр кижиниң шинчизин биске дыка-ла ынчаар кижизидилге ажылы кылдыр биске ынчаар тайылбырлап берип чораан башкывыс. Оон бээр-ле ам шуут 92, 93 чылдардан эгелээш, бо радио, телевидениеден шуут дүшпестеп калган бис. Бисти чүге дизе бичии оолдар хөөмейлеп, ынчаар театрның сценазынга бир дугаар үнүп кээш, ынчаар ырлап, хөөмейлээривиске шупту Тываның чону дыка сонуургаар турган, бичии оолдар ынчан шуут хөйү-биле туруп алгаш хөөмейлээрге сонуургаар турган. Ынчангаштың хеп даараар, тыва хеп даараар, тыва идик-хеп, идиктер-даа даараар ындыг даараалчылар, ус-шеверлер черле сонуургап, чаптап, башкывысты база деткип, шуут биске хеп-хаптан бээр даарап берип турган идиктерни аңгы-аңгы кожууннардан улустар сонуургап, биске размерлеривисти, мынчаар буттарывысты хемчээп алгаштың даарап берип турган. Таңды кожуундан-даа, өске-даа кожууннардан улустар биске идиктерни-даа даарап берип турган. Кызылда-даа бо даараныр «Бодарал» деп турар хеп даараар ателье турган. Ол улус база биске дыка чараш хептерни даарап берип турган. Оон ам бичии оолдар ам сценаже үнүп турар апаргаштың, ынчан ам улуг артистер, бо бис ынчан өөренип турдувуста, чаа кирип турувуста, бо улуг өгбелеривис база турган ийин. Кара-кыс Намзатовна Мунзук, Максим Мунзук дээш улуг артистеривис база турган. Олар-биле база чаңгыс сценаже үнер ындыг аас-кежикти турган бис. Россияның улустуң артизи бо Надежда Куулар, алдарлыг артизи Надежда Шойгу дээш бо улуг артистеривисти мынчаар «Чашпы-Хем» деп ырыларны мынчаар үдээр ындыг дыка улуг аас-кежиктиг үелер турган ийин биске, ам бодап сактып чоруурумга. Ам бо хүнде бистиң аравыста чок хөй-хөй улуг артистер-биле бис мынчаар көржүр, чаңгыс катай туруп алгаш, мынчаар чурупка-даа тырттырып аар ындыг төөгүлүг үелер биске турган, ам сактып чоруурумга. Дыка улуг эртине болду меңээ. Башкывыс шуут бисти мынчаар дыка деткип мынчап турган. Америка чоруп тургаштың, ол Америкадан кээрде албан бо шупту ол өөреникчилер оолдарын бээр бистен. Оолдарынга шуптузунга шуут ындыг белек-селектерлиг кээр, футболкаларлыг кээр. Башкывыстың эккеп берген белектери ам-даа эдилеп чоруур мен, мээң бодумда болза. Ол хире өөреткештиң, бисти ол уран чүүл школазын бис улаштыр дооскаштың, Кызылдың уран чүүл училищезинче улаштыр өөренип киргештиң, дөмей-ле ол хамык чүвевисти салбайн, хөөмей-сыгыдывысты уланчылап, ам бо хүнге дээр хөй-хөй чылдарның дургузунда башкывыстың оруун изеп, мынчаар хөөмей-сыгытты делегейниң аңгы-аңгы булуңнарындан нептередип, мынчаар чонга бараалгап чоруур бис. Бир дугаар Америка чоруурда база башкым мени эдертип ап чораан. Игорь Көшкендей, мен, оон соонда бо Тываның арзылаң мөгелери Маадыр Монгуш биле Алдын-оол Куулар, ол мөгелер-биле катай беш кижи мынчаар делегейде база ындыг билдингир улуг «Парад роз» деп ындыг дыка улуг ындыг фестиваль, парадка ынчаар киржир аас-кежикти база алган бис. 2000 чылда уткуурда аңаа Америкага барып уткаан бис. Лос-Анджелестиң чанында Пасадена деп хоорайга ол улуг парад болуп турган. Бүдүн делегейден аңаа киржикчилер келгеш, киржип турган бистер, аъттарлыг, башкывыс, мен, Игорь, үжелээ аъттарлыг, оон соонда 9 километр дургузунда мөгелеривис база шуут девип, ынчаар Тываның культуразын болгаш бо спорт, хөөмей-сыгыдын бараалгадып аңаа чорааш, оон соонда бүдүн Калифорнияны ада бажындан дуу ужунга чедир хоорайларын кезип, ынчаар концерт көргүзүүвүстү, хөөмей-сыгыдывысты бараалгаткаш келген бис. Ынчан 99 чылдың декабрьда чорупкаш, январьда дедир чедип келген бис. Оон аңгыда башкывыс шуут бо изиг күзели база бисти өөредип тургаш-ла, ону кылыксап турган күзели болза, бо Тыва үндезин культура төвү деп чүве турар болза эки деп. Центр русской культуры деп чүве бар турган. Ол Тыва үндезин культура төвү, аңаа чазаныкчылар, даараныкчылар, тыва аъш-чемниң дээжизин кылыр, шуптузун ынчаар күзелин илередип, ынчаар черле чугаалап чораан. Оон бис боттарывыс студентилер, оон өөренип келгеш, мээң шуут бичиимден тура күзелим Тыва ансамбльга ажылдаар, Тыва ансамбльга үнүп кээш хөөмейлээр деп шуут дыка күзээр турган бичиимден тура. Оон ол уран чүүл школазынга өөренип турувуста, база-ла Тыва ансамбльга ол үеде ажылдап чораан, ам болза Россияның алдарлыг артизи, Тываның улустуң хөөмейжизи Кайгал-оол Ховалыг база биске кээп башкылап, «Игил» деп хөгжүм херекселин биске өөредип эгелээн. Мен ынчан шуут ол «Игилге» өөренип алганымга база дыка-ла өөрүүр мен. Бистиң амыдыралывыста бүдүн делегейни кезип чоруур кылдыр, кайы-даа булуңнарга чедиптер кылдыр, бо хөөмей-сыгытты улуг ындыг чыда кылып алгаш, тук кылып алгаштың, каяа-даа чедип болур кылдыр ындыг арганы, ындыг аас-кежикти бистиң амыдыралывыска ындыг ол хире ак орукту мынчаар ачып берген хүндүткелдиг башкыларым, ол Коңгар-оол Борисович Ондар, Кайгал-оол Ким-оолович Ховалыг, ол башкыларымга черле чуртталгамның төнчүзүнге чедир четтиргеним илередип чоруур мен. Ынчангаштың кезээде башкыларым хүндүлеп, башкылар-даа хүнү боорга, байырлалдары-даа боорга, черле башкыларымга черле байыр чедирип, башкылар, ол ам бо аравыста чок бо хүндүлүг башкывыс Борисовичини база сактып, черле чурук-хөөн-даа ынчаар интернетке салып, үргүлчү ынчаар хоруп садып чоруур ужун ажы-төлү-биле-даа, өг-бүлези-биле-даа эдержип чоруур бис. Башкывыстың күзели ам бо Тыва үндезин культура төвүн кылып каар дээн ол бодап чораан бодалын база шуут өөреникчилеривис ынчан уже ынчаар өзүп, база билдингир артистер кылдыр ынчаар сайзырап кээривиске, башкывыс-биле уже демнежип, ынчаар ону кылдыр дээш, шуут ынчаар чазак Дээди Хурал дээш, ол ындыг бедик чадалыг айтырыглар тургустунуп кээрге, база даргаларывысты чалап алгаш, катай хуралдап, ынчап тургаштың, ам бо башкывыстың күзели-биле бо Тыва үндезин культура төвүн кылган. Ынчангаштың башкывыс аңаа бир дугаар директор кылдыр ажылдап чорааштың, бистиң аравыстан чорупкан-даа болза, өөреникчизи Игорь Көшкендей улаштыр оруун изеп, база-ла ам бо хүнде Тыва үндезин культура төвүн уштап-баштап, директор кылдыр ажылдап чоруур. Ынчап кээрге улуг хөөмейжилер боор силер, ат-алдарлыг хөөмейжилер боор силер деп бичиивистен тура чагып чораан ындыг күзелдери база башкывыс дириг чорда-ла боттанып, башкывыс чорда-ла өөреникчилери Тываның улустуң хөөмейжизи, Тываның алдарлыг артизи деп ындыг бедик хүндүткелдиг аттарны ап эгелээн бис. Ынчангаш башкывыстың чанынга уже бедик деңнелди кылдыр өзүп келгенивиске база чоргаарланыр-дыр бис. Башкывыс база улустуң хөөмейжизи деп ындыг медалин кыстырып аар, бис база чанынга улустуң хөөмейжизи деп ындыг медальды тургузса, башкывыска дыка чоргааранчыг турган, бисче көргеш дыка чоргаарланыр чораан башкывыс. Мээң оолдарым дээш, дүргүлчү ындыг турган. Игорь Көшкендей, Бады-Доржу Ондар, Аян-оол Сам, мен, ол-дур, дөрт өөреникчизи улустуң хөөмейжизи деп ындыг аттарны алган-дыр бис, башкывыс чорда. Дыка хөй, шуут чурттанып, бир дугаар даштыкы чоруурда база башкым шуут бо бир «Шүде» деп группа бар, ол бөлүкке игилчи кижи херек чедир. Ол игилдээр кижизи Германия чорупкан, ынчангаштың бо улустар өскээр чоруур деп баарга, ам игилчи, хөөмейжи кижи херек-тир, ол улус-биле чорааш кээр сен бе дээр. Ону алды харылдырган ийин, мени шуут чоргузуптар. Бир дугаар даштыкы чоруурда шуут ол Австралия, Новая Зеландия, Индия, Сингапур дээш, ол шуут ана делегейниң бир өске талазынче чоруур аас-кежиктиг база болган мен. Оон соонда, оон келгештиң база чылдар эрте бээрге, шуут бо Европаның чурттары, шуут кайы барбаан, четпээн чер чок башкывыстың ачызында. Каяа-даа чеде бээривиске, «Коңгар-оол, Коңгар-оол» дээш, шуут таныыр чүве ийин. Кайы-даа булуңга хөөмейлээр дээрге, шуут хөөмей үнүп кээр улус чедип кээш, «Коңгар-оолду таныыр сен бе?» Мээң башкымны дээрге шуут «Ийе» дээш, ындыг боор, улустуң кижиге хамаарылгазы, шуут чүгле холунга көдүрүп аш халывас, шуут ат болган боор чүве чорду, дыңнай дээш. Нью-Йорк деп хоорай дээрге шуут ат болган ындыг улуг хоорай, Москва-даа ында каарында, шуут ана бажың малгаттар дээрге бир дуу бар, ана чалым хаялар дег, ана дээрде частыккан ындыг бедик бажыңнар. Башкывыс-биле Актай кудумчуга кылаштап каапкан бис. Шуут кижи дээрге кижи, машина малгап дээрге дыка хөй, кудумчуга кылаштап кааш, улустар танып кааптар чорду, дыка солун. «О, Коңгар-оол!» дээш алгырай бээрге, шуут улус кайгап каар, кудумчунуң кудумчузунга, Нью-Йоркка-даа улустар танып кааптар боор чорду. Ынчангаштың черле ана башкывыстың кайы хире ынчаар бодунуң ана хей-аъды бедик, Тывазының уран чүүлү, культуразы дээштиң бо спорт, бо шупту талалары-биле черле ана сайзыралы дээш кайы хире сагыжы аарып чорааны бистиң чүректеривиске шуут ынчаар артып калган. Ол каттырып турары, аъдының хүлүмзүрүү ана каракты-даа чип аар, каяа-даа көстүп чоруур, ынчаар артып калган башкывыстың овур-хевири. Ынчангаш башкывыска черле чуртталгавыстың төнчүзүнге чедир четтиргенивисти илередип чоруур бис. Хүндүлүг башкывыс дээш, черле чүрээвис аарып чоруур, башкывыстың оруун ам-даа изеп, өөреникчилерин-даа өөредип чоруур бис ынчангаштың. Черле ам-даа чедир салгалдарывыска бо хөөмей-сыгытты дамчыдып, бо башкывыстың черле үзел-бодалы кажан-даа үзүлбес деп черле бис черле боттарывыска ынчаар бүзүрээр бис. Ховар кижи ындыг амыдыралы канчалдыр чурттап эрткенин ынчалдыр бо-ла сактып чугаалай бээр чүве. Ол чугаалай берген үелерин кижи дыңнап турарга, канчалдыр шагда бо бодунуң ам ол сактыышкыннарында бо ном-журналдарда безин бар болгай. Шынап-ла канчалдыр хинчектенип тургаштың, өзүп келгештиң, оон соонда бодунуң иштики күжү, хей-аъды, мен бодаарымга, ол хей-аъдының сүлдези ол хире бедик, ындыг чүге-даа ындыг торулбас, чалынмас, ол чажындан тура бир-даа иймеден Чадаананың бир-даа школазынга чедип кээрде, чүү дээн дээр башкың, че, класстың атаманы кым чүвел, класстың атаманы бар бе дээрге, хамык эрлер аамайса бергештиң, ол чаңгысклассчылары ыыт чок турда, Ындыг болза класстың атаманы мен боор мен дээн дээр чоп. Ол хире ындыг бодунуң күзел-соруу, оон соонда бердингенин мен ам бо үе эрткенде кижи бодап чоруурга, ол кижиниң бердингени, ол кижиниң ажылынга, амыдыралынга, оон соонда бодунуң салган сорулгазынга, оон соонда бодунуң хөөмейинге, бодунуң чуртунга ынаа, шупту чүвени ол чуртта эртип каан чуртталгазы бадыткап турар. Тыва үндезин культура төвү дээрге безин, көрүңер даан, ында шупту ол бо чугаалап орар, бо Женя база ам чугаалап орар. Шупту чажындан тура биске чугаалап турган чугаазы деп. Ам шынап-ла бодунуң сагыш-сеткилинде аарып чораан чүүлдерин мээң төөгүмде, меңээ база ийи дугаар курс, Кызылдың уран чүүл училищезинге ийи дугаар курска турувуста башкылай берген. Ам чогум Чадаанадан тура билир-даа болзумза, ону ол-дур эң ынчалдыр шуут мырыңай хей-аът кирип, мени хөөмей башкылаарынче база идиг-дуза кылдыр хей-аът киир чугаалапкан кижи ол деп мен ону ынчалдыр угаап билип чоруур мен. Чүге дээрге биске ийи дугаар курска турувуста ол уран чүүл училищезинге хөөмей башкылап тургаш-ла, ол шупту чугаалап турган чугаалары ам Тыва үндезин культура төвүнүң ийи дугаар кадында ол улустуң хөөмейжилериниң чуруктарын шуптузун дерип каан турары, ол ынчангы күзелдери ийин. Башкының ол хөөмей классының иштинге маңаа ынчалдыр шуут долгандыр портреттерни ынчалдыр азып аар бис. Ол дээрге Хонаштар-оол, Ак-оол, Максим Дакпай дээш кончуг хөөмейжи өгбелеривисти шуптузун чугаалап-чугаалап. Ам бодунуң ол шынары иштики, бодунуң иштики күжү, ол хей-аъды дем ол чугаалап орарым черле кончуг-ла. Оон соонда эмоциялары бо шуут кандыг ырлай бергенде, бодун шуут ана төндүр бердинип, ону болза шуут ана ырлап турар ырызының сөстерин ана шуптузунче кирип турар деп чүве көскү-даа. Ана арын-шырайындан болгаштың ол шимчээшкиннеринден тура, оон ам дарган, дөө ол ус-шевер, бо шуптузу-ла калбаа-ла артып чораан. Башкы ана кайгамчык ол тыва кижиниң онзагайын ол хире ынчалдыр эскерип, үнелеп, ону биске дамчыдып, көрдүңер бе деп, ындыг боор деп саң-суң салырын база бистерни эгелээн ой башкы. Бо ам 2000 чылдар эгезинде ол ынчалдыр боду-ла чүге, РЧИ-ге, ол бодунуң хөөмей клаазынга бистерни дээрге саң салырда шуптувусту чыып, эвилелдеп, оон колдуу ынчалдыр черле боду ол база-ла ол ёзу-чаңчыл, ол чүвеге бердингенинден, оон ам бистерни ындыг аныяк өскенни, ол ажы-төлүн, дуңмаларын келир үеде мындыг боор силер деп, ынчалдыр ана дыка чугаа кылдыр эдертип чорааш, бо Евгений Викторович база ол чугаазында эдертип чорааштың, ана бичии кижи билбейн турда-ла, ол кижи сиңирип каан. Ана ындыг, ана дорт ындыг боор сен эвес, ана ол хамык чүвени тайылбырлап, чугаалап бар чыдырда-ла кижи билбейн. Боду ам бо игилди суг ойнап өөренген Кайгал-оол Ким-оолович, бо Тываның улустуң хөөмейжизи, Россияның алдарлыг артизи, бо Женя, бо Евгений Викторовични өөредип каарга, көрүңер даан, бо ынчан ам көңгүс школачы кижи-дир, мен училищеге өөренип тургаштың, игилди болза мен Женядан өөренип алган-дыр мен. Ынчан бичии, көңгүс бичии, каш класс турган сен? 9 класс. 9 класс турда, көрүңер даан, ол хире өче болган чей. Ажылының ындыг ол хире үре-түңнелдиг, чүге дээрге биске ынчан игил башкылаар башкы турган-даа болза, мен ам чадаган ойнап чораан болгаштың, менден ындыг шактар көрдүнмейн турган-даа. Мен ол фольклор, бо улустуң бо кончуг ховар дээн кончуг ынак хөгжүмүвүстү өөренип алыксаарымга, ындыг үе турбаан, ам бо дилээримге-ле ойнап бээр ам, чүге дээрге ол үеде материал база чок турган. Ынчан аудиозаписьтер чок турган. Чүгле хөгжүмнүг бар черден бис ол ырларны дыңнап аар. Хөгжүмнүг байыр дээрге 3-4 борбак минут чүве. 3-4 борбак минутта дургузунда ону канчалдыр ойнап турарын көрүп четтикпес сен, канчалдыр оо дээштиң ана чарашсынып туруңда-ла, ол 3-4 минут дыка дүрген эрте халы бээр. Оон ыңай ам черле бо улус-чонга хүндүткел дийин. Ана «Мир Сибири», бо «Саянское кольцо» деп турду. Баштай ол фестиваль «Мир Сибириге» чеде бээривиске, ынчан ол Коңгар-оол Борисовичини ана дүжүп кээрге-ле эгелээр, ана дүжүп кээр аңгы машиналыг, аңгы шуут ол кижиде быжыглап каан машиналыг боор. Ол шуут кайы хире хүндүткел дийин, ынчан магадап каан башкывыстың ана келирге ана ийи дээн ол ана бис ол-ла башкывыстың ана чалгынының адаанда ана база чоргаар бис шуут ана кайнаар-ынаар шуут ол фестивальдың ол хамык сөс-домаанында албан Коңгар-оол Борисовичини шуут ана ынчалдыр ажыдар кылдыр, ынчалдыр чугааны бээр. Ол чүвелерни эскерип. Оон ыңай Нью-Йоркту сактып кээштиң база ол ам бодап көөрге, ол хире улуг хоорайга музыкальный магазин ийин, ол хөгжүм садыынче кире бергеш, ана бодум ол хереглээн канифоль, бо мындыг андыг хөгжүмге херек чүүлдер садып аар дээш турумда, ол садыгжы уруг мени көрүп туруп, «Кайыын сен?» дээрге, ам Тывадан мен дээримге, туруп туруп: «А, Чингис Блюз» дээш эгелей берген. Мен шуут ана шын ана карактарым ана улгаткаштың, ам дыка берген болган чүве ийин. Ана кижиниң черинге ана ындыг улуг хоорайга ол ана бир кижи туруп туруп Чингис Блюзту чугаалай берген. Ийе, ол-дур, мээң башкым-дыр. Ам ол эвээш-биче билир сөстерим-биле дээрге шуут аңаа чоргаарланып, ийе, ол Чингис Блюзтуң, ол кинонуң ол черден мен, Тывадан мен дээштиң чугаалап. Оон ыңай харын алгаштың, көрүңер даан, хүрешти канчалдыр эрттирип турган-дыр. Ол ам стадионче 10 000, 90 000 кижи кирер-дир. 90 000 кижини канчалдыр чуга кылдыр сургап орар ийик. Ол хире хөй кижини сактырга бичии ындыг, черле башкы кижи болгаштың, частың чаңгыс хүнү кышты, бүдүн кышты азыраар болгай дээштиң, хамык улусту ана хүреш соонда баргаш, дүрген огородунга баргаш, ажылдай бээр кылдыр чугаалап туруп чыттыр. Ана кижи билбес, ана ол хире чуга кылдыр чугаалап турар, шуут улустар дээрге оон хир-чамы хаак чүве дээштиң, черле шупту ол сагыыр улугну улуг, бичиини бичии деп, ол-ла шупту чагып, сургап, оон соонда эдертип каан. Шак-ла ол бистерге берген чагыглары эң ындыг кижиге база ана шынап-ла ана ынчалдыр алыр болза, эң эртине дийин-не, база ынча Викторович чугаалап ор, шынап-ла кижиниң амыдырал-чуртталгазынга ана ёзулуг үлегерлиг, ёзулуг ана тыва, ёзулуг чуртунга ынак эр кижи кандыг боорун ана ынчалдыр, ана шынап-ла ана бодунуң алдынып чораанындан арттырып каан. Бердинген, чүү дээр ийик, бердинген ажылда шынар бар дээр ийик бе? Ол башкывыстың бердинген, бердинип чораанының шынарын, шынар, бердингенде шынар, ийе, ол шынап-ла ам шынары ол чүве. Тыва үндезин культура төвү, хөөмейжилер, бистер, дуңмалары, өөреникчилери шупту ынчалдыр ам-даа чери-чуртувус дээш, ана келир үевис дээш, ол-ла «Сарадакты-даа» чаңгыс чугаалаптарга, 95 чылдан эгелээш, ам-даа улаштыр өөреникчилери ам-даа тудуп алган, ам-даа школачылар аразында ол хөөмей-сыгыдывысты сайзырадып, ол симпозиумнарны, оон бодунуң «Дембилдей» деп суг фестивалын кандыг бир дугаар эрттириптерге, 2002 чылда «Ока» деп машина салыптарга, стадионга ана хамык улустарны ана кайгатты чоп. Черле хөөмейжилер ат болган-дыр дээрге, ооң соонда дараазында база Кайгал-оол Ким-ооловичиниң юбилейинде машина, оон база бодунуң 50 харлаанының дембилдейинде база машина. Черле шупту ынчалдыр. Бодунуң ол кылып турар ажылын черле эчизинге чедир кылгаш, ол ам кылыр-кылырда шуут эң-не бедик деңнелге четтирерин кызыдар турган. Чүнү-даа бодап алган болза, бодапкандан эгелээштиң ол чүвениң төнчүзүнге чедир канчаар төнүп кааштың, чонга, сагыш-сеткилинге артып каар кылдыр, ону шуут черле уттундурбас кылдыр кылыр турган ийин. Чүнү-даа кылгаштың, черле ынчаар эчизинге чедир кылыр боорда, уттундурбас боор. Өөреникчилеринге бердинген. Бо өөреникчилери дээш кайы хире сагыш чоруур мен. Мен ам бичии, бо оолдардан ам хөй-даа эвес, бичии-ле улуг кижи мен. Ам ынчалза-даа черле шуут бөлер дээн соонда кижиң ана шуут чүвезин ана шын, шын ана хайнып турар-ла чоп-ла. Соондан сүрүп, дем ол ындыг кезек эрлер турган үелер болза, чана-ла бээр, дезе-ле бээр. Чанскаар, өске кожууннардан чыглып келген оолдар болзун, чанскаар, дезе бээрге, шуут ам баштазы-ла сүрүп чорааш, эрткеш баргаш, каш-даа дедир эккеп аар. Дедир эккелгеш, өөредип, база ынчангаш очулап кааштың турган. Оон шуут очулап турда, дезип баар турган. Ийе. Ынчап турда безин шуут ана ол оолдар өскеш, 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 шуут ана башкызының аайы-биле кирип, ынчаар башкызының чугаалап чораан чүүлдерин черле бажыңга киир сиңирип алгаш, ам мындыг, мындыг хөөмейжилер кылдыр өзүп турар. Чөгел дөмес, ол кончуг дем шолбан, ам ол хөөкүй ханы аравыста чок-ла. Ол кандыг шолбан? Шактар шолбан. Шактар шолбан деп кончуг хөөмей чыгаар. Ам ол дискилерде бар, киноларда бар. Киноларда бар. Бир дугаар болган симпозиумнуң дугайында ол. Каргыраалап орар бичии оол ол. Ол эрги тырттырып каан ол компьютерде шуптузунда бар, диски таастарда шуптузунда бар оолдарывыстың. Ам бо «Одучу» деп турар бөлүкте Монгуш Меңги. База ол өөреникчизи. Шуут кезээде чанаттаар чижиң ол. Шуут ана хыйланып, хыйланып, ам база сүрерим ол-дур, ана ядыраан кулу курну, ана ам база чана берген. Ам ол ынчалдыр сүрүп чорааштың, өстүрүп калбаан болза, аңаа ам та кайда ол Меңги ам. Ам ол үеде башкывыстың машиназынга шупту өөреникчилерин тырлып алгаш чоруп турган бис. Ак-довурак баруун-даа баар турган бис, эл турар чоруп турар бис. Жигулилиг, аңгы-аңгы машина болган, ол ынчан чоруп турда Жигулилиг турган шуут. Чеди-сес кижи тырлып алгаш, Жигулиге хойну кайын салып, черлер болгаш. Ам кайы-даа доозуптарга, Борисовичини таный бээр аан. Шуут таныыр болза, «О, кайнаар бар силер?» деп, концерт деп бар силер, «О» деп. Оон бистер шуут туруп калгаш, ам хөөмейлеп бээр. Аалыр аалар хөөмейлеп бээр. Ии, ана шуут амырап, чан салыптар. Ам болза шуут хей-ле болгай аан. Чаңгыс артык кижи, артык ындыг ремень чок, азы дуу ол детский ындыг кресло чок безин. Ол үеде башкывысты улустар ынчаар хүндүлээр турган болзун. Бичии оолдар ынчаар октааш, ыры анаа турганнар. Оон ыры сөстери, кожамыктар сөстери өөрениривиске, шуут өөрендирбес, чамдыкта шуут уттуп аар, сөзүн уттуп алган боор, оон тайылбырлап берип турар биске. Ол сөстерни баштай номчааш, утказын билип алыңар, утказынче кире бээриңерге, шуут ана өөренмес-даа силер. Силер шүлүк ышкаш мынчаар шээжилээриңерге, анаа-ла сөстер боор ийин. Ам ол номчуп кааштың, шуут мынчаар утказын мынчаар эккээриңер, ана сөстер боттары-ла ана көрбезиңер, дораан чаңгыс номчуп кааштың, утказын билип алыңар, дораан ол-ла ырлай бээр силер. Хөй куплеттиг, «Бежинден үнгенден бээр шуу» деп турар. Ол суг болза чиң сөөртүшкүлериңер херек. Үе-дүптен дуу орустап чугаалаарга, шёлковый путь деп, бо Тываны таварып чоруп турган оруктуң ол садыгжылары, кыдат садыгжылары, тыва садыгжылары ол Бежинден бээр, Пекинден бээр ынчаар садыгланып чоруп турган. Ай-айы 3-4 ай иштинде чоруп тургаш, ол орукка чорааш, кыдат кыргаш, 600-700 ажыг куплеттерлиг ыры-дыр ийин ол дээрге. Ам чүгле сценага бис азы бо ыры кылдыр кызыргаштың, ынчаар 10 ажыг-даа куплет ырлап турган бис. Ол черлерни бис эгезинде доктаап чыдып турувуста, башкывыс ынчаар тайылбырлап бээр, ана чаңгыс номчааш, өске чаа сөстер берип каар, ана чаңгыс номчааш өөренип аар. Чамдык оолдар ана боттары чогаадып бээр, ындыг оолдар турган. Черле ол тыва сөс, тыва дыл деп чүвени база башкывыс база шуут биске ынчаар бажывыска суктап турган. Тыва дылыңарны билбес боор болзуңарза, тыва мен деп адаары безин ыянчыг боор чүве ийин. Ана бистиң чаш оол-ла хевээр мээң ана бажымда сиңип каан. Ана тыва деп сөс, тыва сөс, тыва дыл, тыва чери, тыва чону деп чүвени чургап чораан. Улуг чогаалчылар, улуг эртемденнер, бо улуг бо Москвага чурттап чораан улуг цирк артистери, Владимир Оскал-оол деп улуг артистер-биле безин ужуражыр аас-кежиктиг чуруктарга тырттырып аар. Оон дуу президентилер маңаа кээрге, шуут албан бистер баар ырлаар турган бис. Путин-даа, Ельцин-даа кээрге, бис ужуражып, мынчаар көрүп турар ындыг аас-кежиктиг турган. Путин маңаа каш катап деп келген, бис ол каш катап ужурашкан бис, кады ырлажып турган бис. Оон соонда бо МЧС-тиң министри турган, ам бо Сергей Шойгу улуг даргавыс база үргүлчү чүү-даа боор болза, Москвага-даа улуг ол МЧС-тиң юбилейин, улуг Хемчеглерин эрттирерге, баргаш ырлаан турган бис. Башкым-биле элээн бир катап база МЧС-тиң ол 7 чылдап турда, чаа-ла 7 чыл болуп турда, азы Москвага удуп, Кремлевский дворецке база ырлап. Бо үнүп кээп ырлап турувуста, бо Чойгу ап кээр. Сценаже чалап кээш, бо дээрге мээң чаңгыс уштугларым-дыр дээш. Бо аңаа дег чоргаар дээр ам. Оон ол улуг концертте дыка улуг артистер, оон ол Россияның алдарлыг билдингир артистери Бочо дээн чүве, Киркоров, Газманов, Валентина Толкунова, Анжелика Варум деп, ол эң мындыг артистерин бээр катай тургаш, тырттыржыр аас-кежиктиг боор. Ана ол чурттарывыс кандыг кайында бар, ону бир түмен ана башкым-биле чорааш, ындыг улустар-биле ужуражып чораан мен дээш, дыка чоргаарланыр бис ана. Ол чуруктарын база шыгжап аар чүве, бистиң дем черде чер чоруурда-даа. Бис Моол чоруурда, ол Моолдуң кончуг дээн таможня ажылдакчылары, таможня, оон орук-арык доскан шагдаа-шугдааларга ол кончуг Моолдуң кончуг дээн аварга мөгелери, ол кончуг дээн сураглыг ол артистери, ол мөгелери, ана ол чуруун уштуп кээрге, ол бисти дозуп алган шагдаалар ана ол-ла черинге ол чурукту көрүпкеш, чээзин бергеш, чоруптуңар. Ана таваржып турган бис, мен ол башкының ол хире тывынгыр, ол хире ыраадыр көрүп алган чоруур. Ам боду ынчан бистер-биле катай Моол Улан-Баатарга фестивальга киришкеш, улаштыр Америкаже барган-дыр. Ам бистиң бажывыста чоктан ол ындыг кончуг, ол улуг политиктерниң, мөгелерниң ол чуруктарын суп алган. Шуут кандыг-даа байдалга белен чоруур, шуут ат-тоон эле ынчан мага-даа хамаарышпайн башкының ана. Бис ол МЧС-тиң ол 7 чылдаанынга ол Кремлевский дворецке концерт үндүргеш, оон дедир чанарывыста оттук-бижектиг чораан бис. Башкының оттук-бижээ база бар, мээң оттук-бижээм база бар. Оон соонда Домодедово аэропортка эккээш, сумкалар чыып алырга, сумкаңар эккелиңер дээн ону. Уштуп эккээш, бистиң оттук-бижектеривисти уштуп эккелген. Ол дээрге холда кылып каан чүве-дир. Чөпшээрел чок, мындыг-мындыг дээш, шуут хавырып алган. Ам шуут оон башкы база-ла чуруктарын уштуп эккээш, бо дээрге сценага ажылдаар чүвелер-дир, шуут тайылбырлап чадап туруп бээрге, канчаарга-даа хей болган, ана таможня ажылдакчылары. Дөмей-ле холодное оружие деп турар ийин. Ана багажка чыып турда. Ийе. Оон хана чуруктарывысты шуптузун салып алгаш, оон Шойгу чедип кээр. Шойгу чедип кээштиң, ам кээривисте дедир суккаш, эрттирипкен ийин. Аэропортка-даа. Аэропортка эрттирипкен, ынчаар, оон ол корташтың, оон оттук-бижээн чер чорда албастап каан. Оон башкы ооң соонда ол оттук-бижээн маңаа аңнаар черинге алгаш, бо дашадарга чөпшээрелдиг болчук, чөпшээрелдиг номерлеп каан документилиг боор. Ол бижээн баргаш, шуут албан-биле ынчаар документилиг, чөпшээрелдиг кылдыр кылдыртыпкаш, үргүлчү ап чоруур чүве дээш, документилерин база кылдыртыпкан чорду. Ол бодунуң шупту дериг-херекселин өөрүнүң документилиг кылдыр кылып алгаш. Ам каяа-даа барды, Америкага-даа барды. Каяа-даа барды, ол оттук-бижээн алгаш чоруур. Чүге дизе, чүге дээрге ол эр кижиниң бүдүн хевин кедип алган, ол дериг-херексел шупту турар кылдыр ынчаар. Бир-ле чер четпес боор, хожа боор, шуут оттук-бижек, шуптузу бар. Ясно, документилиг апаар, ол чаа оон соонда көңгүс кандыг айтырыг улустан сакпаар чорду. Сценага канчалдыр турары, канчалдыр хүлүмзүрүп алган турары. Ол иштии хойнун өрү тыртып алган турар. Ол шупту тонну канчалдыр кедеринден. Дүреринден эгелээш, канчаар дүреринден, шуут ынчаар дүргеш, ынчаар дүргеш, оон соонда чоруп-чоруп кээш, бир эки уштуптарга тырышпаан боор кылдыр, ынчаар өөредип каан. Курун албан ынчаар баглап аар, ужун хей адып, бедик боор. Ынчаар үен-даян курун ынчаар борбактааш, утпас хожа, албан ынчаар чын чолдайтыр дээш, албан ынчаар боор деп тывар. Ол хей адыын ынчаар тудуп алган-дыр. Ынчаш кур-карын кижиге берип болбас, ачылаага берип болбас. Кижиниң курунда, ам хей адында, бодунга турар чер. Шуптузун өөредип, сценаже канчаар үнгеш, канчаар дедир мөгейээш, канчаар дедир үнген дээш. Хая көрнүп аш, черле үнмес, чонунга, чонуң мурнунга ырлап кааш, хая көрнү бээриңге, ол дээрге шын эвес дээш. Шуут эгезинде бичиивистен тура шуут бисти өөредип каан ол. Ол шуптузу бажывыста артып каан ийин. Шуут ол мөгеерде дээрге шуут аңаа, ана мынчаар чүректен мөгейип тур мен, сеткилимден дээш. Оон соонда күдүк бажым мөгейип тур мен дээш, шуут кыштап кээш, ийи баскаш, мынчаар урупкаш, оон шуут дээш тура халып кээр дээш. Шуут ол чүвени ана чүс-чүс катап кылдырып тургаш, өөредип турган бис ийин. Бо ынчан болза, ам ДНТ, ам бо ДНТ дийин, министерство, бо бистиң культура яамызының турар ол өргээзи, аңаа турган бис. Бистиң хөөмей клазы, ол ам концерттер болуп турар сцена дийин. Ол сценага өөренип турган бис, шуут ол сценага дээш хүнзедир бадыр аңаа шуут мөгейип турар хүнзедир шаапта. Бир хүн дургузунда мөгеерин өөредир. Оон үнерин, канчаар үнүп кээштиң, чонга канчаар көрнүп аарын өөредир. Сцена культуразы. Оон дедир кылаштап үнери, катап-катап ол черни кылдырып турар-дыр. Бис бичии оол-даа дээр, ол сценага ындыг ковролин чарып каан турган. Кылаштаптар, шуут ынчаар зарядталы бээр. Ынчаар салаан, ынчаар чанында олурар дээптер, даштай соп тур ийин. Шуут теңтен там-там шончуттуруп базар. Ашкы шуут бисти шуут ындыг шыңгыы турган биске. Теңтен чалаарга, оон чамдыкта хостуг үезинде-ле перерыв дээн соонда, шуут перерывта боду теңтен шуут чажыттынып чорааш, чаражыым деп болур, аяар-даа ырлап алыр, катай сыгыртып шуут ынчаар. Шупту баштың ырлап турарларын өөренип билип турган бис. Оон Челээш ансамбльдиң концерттери боор, база албан турар бис. Шупту үезинге киржип турган бис, башкывыстың. Сүзүк дээштиң. Ам сактып кээр, ам башкывыс аравыста чок дээр, ам бүзүреп-ле чанам, дыка хөй чылдар эрткен. Дыка бердинип чораан, дыка бердинип чораандан. Башкывыс ам бодаарымга ол кадыкшылынга база дегенче, ол хире эмоциональный, ол хире чоок алыр. Улустуң шүгүмчүлелин-даа, чүнү-даа шуут ынчалдыр бодунуң ана эдик-эжинге шуут ынчалдыр эдилээр. Ындыг, ол бо улустуң чугаа-дамаан болза, черле хан эртине дийин шын, ана бистерниң эртиневис, ана. А даргаарывыста черле турган дөмей-ле, черле ындыг чон аразында ындыг кижилер турар болур чүве, ана. А чалгаараандан-даа ындыг чүве, кандыг-даа азы кылыр чүве чогундан албан бир-ле ындыг удур чүвени кылып чоруур улустар база бар боор, ана чүве ындыг болчу. Оон улустуң чугаалапкан чугаазындан хамык чүве үнер оон. Ол хамык чүвени кижи бодунга дыка чоок хүлээп аар башкывыс. Чүү дээр деп чоруур чүве, мен чүү деп тур чүве дээш. Ол чүвени дыка чоок, ындыг аарып эртип, бодундан шуут эрттирип-ле турган чүве. Ийе. Тыва төптү база тургузуп тургаш, база ынаар ол эрги музей турда-ла, хир-чамын аштап турарда, бистер база ол эрги арткан чүвезинге, эрги бо мындыг боор, мындыг боор деп тургаш, ол-ла-дыр. Баштайгы тургузарда безин ол хуралда база-ла ындыг, че, бээр келиңер дээрге, че, бээривиске. Ол Тыва кеңээ кеткеш, улуг дарга кээр ам дээр. Шолбан Валерьевич келгенде, ол-дур ол сентябрь айда, 2008 чылдың сентябрь айда ужурашкан болза, и октябрь айда доктаал үнүп келген. Доктаал үнүп келген. Доктаал үнүп келген. Тургузар деп доктаал. Тургузар деп чүвени. Ынчан кончуг таптыг тайылбырлаан, ол ындыг аас-кежиктиг улус-тур бис. Башкывыстың кыдыынга мынчап, ооң ам ачы-хавыяазында, ооң чагыг-сүмези-биле, ооң амыдырал, ам бо амыдыралда болза кижи ам чаа-ла ол үлегерин салбас дээш кызар бис, башкывыс дээш, башкывыстың кылган үүлезинге мөгейип, ону уламчылаар, ажы-төлге, чери-чуртувуска, арат-чонувуска хөөмей-сыгыдывысты игилип, бызаанчы дошпулуурувус, бо ёзу-чаңчылдарывыс шуптузун башкының база ам шынап-ла чырык адынга мөгейип, ону база ынчалдыр. Бистиң ол өөреникчилериниң черле чажындан тура сонуургалывыс ындыг турган, ол хөөмей-сыгыт сонуургаар турган үевисте күзеливис, орустап чугаалаарга, мечта, мечтавысты бүдүрүп, боттандырып берген башкывыс. Тыва ансамбльга ажылдаксап тур мен деп мечтам турган. Тыва ансамбльга ажылдаар мен деп ындыг күзелим турган. Ол күзелимни башкым меңээ боттандырып берген. Мен уран чүүл училищезин дооскаш, Тыва ансамбльга ажылдай берген. Оон ажылдап чорааш, Тыва ансамбльдиң удуртукчузу кылдыр база элээн каш чылдар иштинде ажылдаан мен, 4-5 чыл иштинде. Мырыңай удуртукчузу кылдыр ажылдап чораан мен. Оон соонда харын бо Тыва национал оркестр тыптып кээрге, национал оркестрже шилчий бергеш, Андрей Арнольдович ажылдап чоруур бис. Күзелдеривисти черле бүдүрүп каан башкы чок. Мен ол школага өөренип турган үемде география деп бичии класста ынак турган мен. Делегейниң аңгы-аңгы булуңнарын дыка сонуургаар мен, ийи барып көрзе деп бодаар турган мен. Эң-не барыксаар чуртум шуут Австралия турган. Дуу кенгурулар, ында шуут попугайлар бар. Бо бисте чок чүвелер бар анда дег солун. Шуут ону ийи ынаны кажан шагда кижи ана кижи баар няар деп мечтаттап тургаш, ана эң-не бир дугаар даштыкы чоруурда башкым мени аңаа чорудупкан ийин. Шуут ана кайы хамаан Австралияга ийин. Мен баштай Австрия дээш, Европа бар деп бодап турган мен, Австрия деп бодап турган мен. Оон соонда Москвага кээривиске, Самолёт болза Австралия деп каан болган. Мен бичии кижи чүве, оон аңгыда турган мен. Орта сайгарып, бо Москвага эвес бе дээр мен. Ийе. Ой, Австралия баар бис бе деп, шуут кайганган, ийе. Бо ол Австралияга чедерин ырак деп чүве төнмес, боттап оон ажыг шаашты ужуп-ла турар, ужуп-ла турар, төнмес, ужуп-ла турар, ужуп-ла турар. Удур-удур оттуп кээрге, ам-даа ужуп орар боор чүве. Ол турар-ла эң-не бир-даа бо эң-не изиг күзелим болган, ол даштыкы чуртту көрүксеп турган күзелим ол турар, Австралияны көрген мен. Шуут Австралияны эртир чоруп кааш, Новая Зеландия деп черге азы четкен бис. Новая Зеландияны. Оон 22 чыл эрте бээрге, база катап Новая Зеландияны көөр аас-кежиктиг база болган мен. Болза-даа башкывыстың ол биске кылып берген, ажыдып берген оруу-дур. Ийе, а бо изеп каан хөөмей клазын ажытпаан турган болза, мен ол ынчан сонуургалым өске турган болза, школаны дооспас, та кандыг эртем чедип алган турар мен, а бо хүнде та кайда ажылдап турарым база билдинмес аан. А бо башкывыстың ам бо ынчаар амыдырал ынчаар ажыдып берген оруу, эжии-дир ийин. Ийе. Бо-дур, бо дээш ынчаар ажыдып берген. Чежен кижиге ажыдыкчыланыр. Ынчаар чорупкан, ам бо хүнде ынчаар ажылдап чоруур мен ам. Башкымга ам чугаалап-даа шыдавас, канчаар чугаалап-даа дээрге, ол четпес ийин. Канчаар четтиргеним илередип чоруурун, канчаар мен ол башкымның сеткилинге чедир чугаалап чадап каан, четтирип кээн черлеримни ам мана чүгле кижиниң ишти хөңнүнде болуп тур ийин. Ол кижи ам үндүр чугаалап берзин шыдавас ийин. Ол хире улуг деңнелдиг болуп турар ам. Меңээ база. Чораан база ам бо чыл база дембилдейде ам 60 харлап турар. Бо чыл 60 харлаарымга тураскааткан дембилдей деп база. База-ла машина чаңгандыг. Ийе, ам шуут хорадаа чанаан, вообще орус машина салбас аа. Джип деп чүвени база бүдүрер дээштиң бодап чораан башкы. Ийе, дег. Хөөмейжилер ана шуут дуу моолдар канчап дуу ол хүреш-карашта дуу Land Cruiserлер, джиптер берип турар, Хаммерлер берип турар, аът чарыштарында база шупту машина, Land Cruiser, Toyotалар берип турар. Хөөмейжилерге база черле ындыг джип деп чүвени ана черле чедип аар бис деп, ындыг бодалдыг чораан, ам четтикпейн барган. Ам ынчалза-даа ам оолдар, өөреникчилери ону чедип каар, ону ам чедип каар бис, ажырбас. Эки хүннер чедип кээр деп сен боттарывыс база. Ам бо чыл башкывыстың 60 харлааны, юбилей чылы-дыр база. «Хөөмей в центре Азии» деп турар фестивалывыс ам башкының чырык адынга тураскааткан. «Дембилдей» деп ол болза эгелеп каан фестивалының ам бо чылын ам Оорал Эрзинчиниң 60 харлаан юбилейинге тураскааткан болур. Ынчангаштың башкывыстың чырык адынга мөгейип чоруур бис. Башкывыстың сагыш-сеткилинге, кылган үүлезинге чалбарып чоруур бис. Ам уттундурбас башкывыс. Мээң ачам болза Тывазынга дыка ынак турган аан, шуут бисти ажы-төлүн безин шуут тыва аттыг боор ужурлуг, мээң ажы-төлүм отчествозун база төрүттүнүп кээрге херечилелинге Коңгар уруу, Коңгар оглу дээштиң бижиксээр. Ол үеде 90 чылдарда ынчаар биживейн турган, оон шуут ол ЗАГС ажылдакчыларынга шуут ана кирип тургаш, албан-биле дилеп тургаштың, бистиң аттарывысты шуут Ондар Коңгар уруу Хүргүлек кылдыр суг бижиттип каан. Оон школага кире бээримге, «Сээң адың Коңгар чүве азы Хүргүлек чүве?» дээш айтыппайн турган дидим. Оон ол уруумну кым кылдыр адап аар чоор дээш, ол үеде Хүргүлек Коңгар артизи, театрның ыраажы болгаштың театр артизи, ынчан пенсиялай бергеш турган үезинде бажыңынче баргаштың, мээң уруум төрүттүнүп келген, уруумну Хүргүлек кылдыр адавыскап тур мен дээрге, ол артистка амыраан деп турар. Мени доюнче чалаар сен чүве, дуңмам дээштиң. Ачам чалап аарга, бистиң бажыңга келгеш, меңээ болзуноктар болгаштың варенье, бодунуң хайындырган вареньезин эккеп берип турган дээр чорду. Оон черле ана улус аразынга чедип кээривиске, ачам мени черле бо дээрге мээң уруум-дур, Хүргүлек дээр, Хүргүлек Коңгар артизи-биле адап каан, Хүргүлек Коңгар уруу дээштиң ынчаар адаар турган. Акымны база Аадан Мөңгебайыр дээш адааштың, ол ынчан ол иймеге чурттап чораан, узун Мөңгебайыр дээр ашак чораан дээр аан. Ол оглум база, акым өзүп кээрге, оглум база ол узун Мөңгебайыр ышкаш узун болган дээш дыка амыраар ийин. Оон ол Хүргүлек Коңгар артистиң уруглары база мени көргештиң, мээң авамга дөмей ийин дээш, мени ынчаар дөмейлээр турган аан. А мен төрүттүнүп кээримге, мээң ачам Ол РШИ-ге хөөмей клазы дээр класс ажыдып алгаш, ол чаан башкылай берген ындыг, ынчап берген. Мен ам 30 харлыг мен. Ынчан мээң ачам 30 харлыг тургаш башкылап, оон даштыкыже үнүп, чааскаан гастрольдап чоруп турар апарган. Ынчангаштың бис бичии турувуста ачам гастрольдап чоруй-ла баар, даштыгаа авам-биле үжелээ кылаштап баарывыста, улустар бисти: «Ачаңар кайы?» – дээрге, бис дуу дээрже көөр турган шей бис. Дээрже көөрге, чүге дээрже көрүп турар силер? Ам самолётка олурупкаш, ужуп чоруй баар дийин. Оон бир катап, оон эң-не ындыг баштайгы чугаазы дээрге, бир катап Америкадан долгапкан мен, уруум тудуп алган телефонну дээр. Мен ам бичии турган, ону сагынмас-даа мен. Долгапкаштың: «Уруум, чүнү канчап тур сен?» – дээр. «А, ойнап тур мен. Сен кайда сен, папа?» – дээримге, «Мен Америкада мен, уруум» дээр. «Америкада база телефон бар чүве бе, папа?» – деп турган дээр. Ону концерт үезинде суг ону ынчан баштактанып чугаалап турган. Оон катай оон 18 харлаптарымга, школа доозуптарымга, мээң уруум Америкага өөренир, даштыкы дылдар өөренир дээштиң, мени катай ап алгаштың, ол американ эштериниң бажыңынга чурттадып, маа өөренип алырым дээштиң, арттырып кааш, боду чоруй барган кижи. Колдуунда ана бодунуң чуртталгазы ындыг нарын өскен болгаштың, бистерге ханы аажок ынак турган. Чогум ынчалза-даа бистерни база ындыг шыңгыы кончуптар база турган. Улустарга кажан-даа бак талаңар кажан-даа көргүспеңер дээр турган аан, боду база ынчаан-дыр. Бо шүлүк-шалыынга-даа ынчаан бижии турган аан бодун, бак улус мурнунга кажан-даа дуу баксырап турар мен, кандыг мен дээштиң, ынчаар көргүспес, чүгле эки мен деп ынчаан көргүзер. Бо өрээл иштинде эң эки боор ужурлуг деп аан. Ам анаа-ла дуу багай чүве оорунга, улустар сени: «Чаа, бо багай чыдыр арай» дээш, ынчаан-дыр, ол ынчаан санай бээр. Ынчангаштың черле кезээде хүлүмзүрүп алгаш, мен эки мен, эки кылдыр бодун көргүзүп. Ынчаар болза, ол бодун эки кылдыр көргүспес болза, өске өрээлде ол дуу эки кижи, ол ынчаан эки кылдыр чоруй баар, ам сен ында чыдып каар сен дээр ынчан турганы. Ынчангаштың ынчаан чыда калбас, улустуң караанга багай кылдыр көзүлбес кылдыр бодун черле шүгдүнүп, ынчаан-дыр бодун хайгаарап, бак талазын көргүспейн, эки талаларын көргүзүп чоруур болза эки дээр турган. Бо чурукту мен 3 харлыг турган мен, 3 харлааным соонда меңээ ындыг ийи кукла белекке бээрге, ол ийи кукламны тудуп алгаш, та канчап ачамче баарым ол-дур деп сактыр мен аан. Ачамче баарым ол-дур дээштиң, шагда ол республиканский ол уран чүүл школазы Улуг-Хемская деп кудумчунуң общагазынга турган чедин, ийи дугаар каадынга. Ол ийи дугаар каътче чааскаан 3 харлыг кижи үнгеш, ачам ында боор дээш дыңналып-даа турар аан, соңгазы ажык, даштыртан дыңналып турар аан. Оон чаазы киргеш, ынаар кире бээр-дир мен, ачам ында шей дээш кире бергештиң. Кирип кээримге, ол общаганың ийи дугаар каадында ол коридор, кол узун коридору ана чаңгыс-даа чырык чок чедин. Чүгле эжик ажыттынар болза чырып кээр аан. Оон бир эжик ажыттынып бээрге, ында чырып кээр, ынаар ыштапкаш, оон эжик хагны бээрге, чааскаан аа караңгы өрээлге шуут ана ыглап бадырыпкан мен аан. Ам ачам та кайда дээш дыңнаарымга, дыңналып турар ышкаш. Ынчалза чаңгыс-даа ындыг чырык эвес аан. Оон ханы канчап-ла ханы өөреникчизи ажыдыпкаш, ой, ол дээрге башкының уруу шей дээштиң. Мени эдертип кээштиң, ачамны көрүңүн чуруктар, чурук тыдып турар болган аан, шупту өөреникчилери ындыг чараш тоннар кедип алган. Оон соонда мени хойнунга олурткаш, мында көөр болза, ындыг карактарымда ыглап алган орар. Ам та чүге ону сактыр мен, чок болза чурукка тырып каан боор сактыр чаазы, ынчаан-дыр коргуп, шуут ана чааскаан ыглап алган, ол чаан чидээрим ол-дур деп бодап турган болгаштың сактып алган ирги мен, сактыр чордум мен. Чуруктарда эскерип көөр болза, ана шупту чүвени тыва аът, тыва эзер, дуу ол сноубордка-даа олурупкаштың, тыва идиин ужулбайн, ана сноубордка ол-ла тыва идии, кадыг идии-биле олурупкан аан. Оон соонда тыва бөргүм, тыва тонум, ана тыва дылым, тыва чуртум дээштиң. Шуут чугаалаар аксындан үнери-ле шупту тыва. Дуу ол тыва хөгжүм херексел, ол хөгжүм херекселдерниң аттарын чамдык бичии улустар билбес, улуг улустар безин билбес боорга, ол ынчангаштың ол бичии өөреникчилерин чыып алгаштың, бүдүн бо Тываны ынчан кезиир деп ындыг шиитпирге келген. Ынчаш бичии өөреникчилер база сонуургай бергештиң, база кээр кылдыр ол интернат, школа-интернатка туруп алгаштың хөөмей өөренир кылдыр. Оон оларны дээрге сөөртүп алгаш, Москвага-даа сөөрткештиң, силер ырлап бериңер, ырлап бериңерге, силерге акша төлеп бээр дээш ынчаан өөредип турган аан. Оон бистен, мени безин ынчаан көгүдүп турар чүве. Сен, уруум, шуут хомустан өөренип ал, уруум, хомус дээрге аар-даа эвес, көрден, ону бо дошпулуурну игилдиг көдүрүп алыштаар бис. Ам ол хомусту ынаар бодуң гана кармактап алгаштың, ана ойнаптарың, акшаны ажылдап аар сен дээштиң, ана көгүдүп тур ийин. Ынчангаштың ам даштыкылар черле сонуургаар, анаа ынчан ол тыва хөөмей-дир дуу, Тыва чурттан келген, кайы-кайы Россияның Сибирьден келген дээрге дыка сонуургаар даштыкылар. Ынчангаштың ол акша-көпеек долларын уштуп бээр. Ынчангаштың ам бистерни ынчаар көгүдер-даа турган. Дээш бистерни Америкаже база эдертип турду, бичии турувуста. Чүге дээрге чааскаан чорааштың ийлей бээр мен дээр, чааскаан аңаа дүрген-дүрген, дүрген чанар мен, чаныксап тур мен деп туруп бээрге, эштери кээргээштиң, ынчаар болза бирээ оглуң ап ал че, оон 2 чыл, 3 чыл болганда мени, урууңну ап ал че, урууңга база көргүзер сен дээш, бистерни шуут ол Диснейлендиге-даа аппарып, ойнаарактар дем ол чүвезинге, паргынга. Боттары, боду база ол Диснейлендиге кап-карыксаар бичии улустар ышкаш. Хөглеп, ол Микки Маус-биле тырттырып. 96 чылда Олимпиада, Олимпий оюннарының 100 чылдааны болуп турда, даштыкы бо Американың Каттышкан Штаттарынга болуп эрткен. Ынчангаштың ол Кока-Кола дээр ол улуг компания акция чарлапкан дээр аан. Акцияда болза кым-даа, кандыг-даа кижи бо Олимпий бо өрттү тудуп алгаш халып болур дээрге, ачамның эштери, ам кандыг кижи дээрге, албан башкы азы ындыг маадырлыг чорук кылган улустар халып болур дээрге, ынчап кээрге башкы база болган. Оон соонда ол Россияның ол Сибирьден келген дээштиң, шуут анаа ынчалдыр бижээштиң чорудуптарга, олар шилип алган болган аан. 24 дугаар кылдыр. Ол Атлантага болган болза, Атлантаның кызыгаарын, өске штат биле Атланта дээр штаттың кызыгаарынга, ой, өске хоорай биле кызыгаарга катай бир өске кижи биле мынчалдыр өрдүн орнашкаштың улаштыр каш 500 метрни халаан аан. Азы 800 метрни чоруп, почти 1 километрни халыпкан. Ооң-биле катай мээң акым чораан, бо 5 харлыг акым база катай ынчалдыр халыпкан. Оон кроссовка кедип алыңар дээрге, чок, кроссовка кетпес чүве мен, тыва эдиим-биле халыыр чүве мен дээш, тыва эдиин шуут албан-биле шарып алгаштың катай халаан. Дыка амырап турар ийин, бо чуруктарны көөр болзумза, дыка үр манап, дыка үр манаар болур чүве, дуу өске кижини халып бээрин аан, халып бээр, халып бээр, оон шуут өрдүн алгаш, ана девип турар ийин. Девип, девип, шуут тура алгаштың, ана алгырып-алгырып. Оон халааш, халааш. Келир ол өрт тудукчузунга дээр халыпкаштың. Чаңгыс-даа шылаваан-даа. Оон олчаан бо кеткен хеп-биле бо факелди бо Национал музейде шыгжадып каан кижи боду келгештиң, Национал музейге белекке берген аан. Оон олчаан ол спорт деп ындыг тергиин кижилери дээштиң, ындыг черде безин кире берген. Бо чүвениң соонун, дуу чүвениң соонун мени суг ана тургузупкаштың. Харын ынаар туруп алам. Ол сандайны тыртып аарыңга хөктүг апаар. Сен ол сандайга олуруп алам, ол сандайны тыртып аайн. Оон баргаштың ол Тывада чазаныр оолдарга көргүзер мен, шак ынчаан чазап бээр кылдыр. Азы дарганнарга барып көргүзер мен, дарганнар ынчалдыр кылып бээр кылдыр. Азы хептерни, азы хепти ынчаан даарап бээр кылдыр, көргүзүп бээр мен дээш, ынчаар база тырттырып аар турган аан. Бо база солунун көрүңер даан, ынчаар бо кызыл дээш айтып каан. Көрүңер даан, мындыг суг хөйлеңни үндүрген болза дээш, ындыг турган кижи. Ынчаар тырттырып аар-дыр, көрүңер, бо Тыва-дыр дээштиң, улустарга албан тайылбырлаар турган. Кайыын келген дээрге, Тывадан келген мен дээш, бир дугаарында Тывадан келген мен дээр, оон соонда харын Россия Федерациязындан дээр турган. Оон бойдустуң чаражын, бо долгандыр кижилерниң чаражын, дуу кижиниң тускайын, бо кижиниң тускайын дээштиң албан чанынга барып тырттырып аар турган. Оон мени мынчаан тыртып кал, мен мынчаан тыртып кал, мынчаан тыртып кал дээштиң. Ындыг турган аан. Our next guest is a renowned throat singer from the Russian Republic of Tuva, And throat singing is a centuries-old art form in which the singer vocalizes, right, Paul, two to four notes at a time. Wow. Right. Gotta see that. The normal singer can how many notes? One. One, right. Yeah. This man, two to four notes at a time. This is the CD. It's called Back Tuva Future. From Tuva, please welcome Ondar. Чудо! Тываның бир ховар оглу база Тыва чуртувусту хөөмей сыгыды-биле бүгү делегейде алдаржыткан Коңгар-оол Ондарны сактып, чугаалап берген хүндүлүг аалчыларывыска улуу-биле четтирдивис.